développement personnel et professionnel, je suis praticienne en programmation neurolinguistique وقعدت نخمم هكا فقلت ماني علاش ما تعملش دي كابسول pour démystifier le processus de coaching. Et donc du coup قررت باش نعمل des capsules على الكوتشينغ. Je vais répondre aux questions les plus fréquentes qu'on pose. Donc du coup باش توليو تنجموا تعرفوا شنو هو الكوتشينغ، شنو هو البروسيسوس نتاع الكوتشينغ، وقتاش تمشي تشوف كوتش، السوم كيفاش اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. Donc du coup مرحبا بكم في أول كابسول اللي هي C'est quoi le coaching؟ Le coaching, c'est un processus de transformation. C'est-à-dire, tu es à un point A, d'accord? Un point A, ça ne t'es pas complètement satisfait, ou tu as le point B, sauf que pour le moment, tu ne sais pas ce qu'il fait, ou le point B, tu ne sais pas exactement ce تنجم تكون la situation اللي مقلقتك جربت قبل تعمل حاجات pour améliorer la situation الكل sauf que ça n'a pas forcément marché et donc du coup اليوم tu es dans une situation qui est un petit peu difficile ولا مقلقتك ولا متعبتك ولا اللي هو وما تعرفش كيفاش تخرج منها وقتها un coach ينجم يعاونك. أول حاجة باش يعملها الكوتش معاك هي c'est le fait de clarifier ton objectif. خاطر نحن العباد جينيرالمون نعرفوا شنو ما نحبوش اما ما نعرفوش شنو نحبوا والا حتى لو كان نعرفوا شنو نحبوا نعرفوا de façon très générale genre je veux me sentir mieux نحب نلقى روحي plus épanouie plus motivée etc. donc أول séance أول حاجة باش يعملها الكوتش نتاعك c'est que باش ياخذ les termes généraux اللي قاعد تستعمل فيهم وباش يعاونك حتى لين tu fixes un objectif sur lequel tu vas travailler durant tout le processus de coaching. L'objectif هذاك هي الترانسفورماسيون اللي تحب توصل لها. قول القايل علاش نمشي للكوتش ابخيتو؟ على خاطر كيما حكينا انت في بوان ا تحب تمشي لبوان بي مازلت ما تعرفش اكزاكتومون كيفاش تمشي له لبوان بي هذاك ومادامك مازلت ما وصلتلوش للبوان هذاك سي كو فما حاجه كي كونس فما حاجه شدتك لتالي اوكي هذاك علاش ما باش يخدم الكوتش سواء الحاجه اللي شدتني نعرفها شنيا اما ما نعرفش كيفاش نوصلها وقتها باش نحكيو على ان كوتشينغ دو كومبيتونس. Donc le coach باش يعاونك تلقى حلول pour implémenter une nouvelle compétence. مثلا augmenter ta discipline personnelle, travailler sur le stress, travailler sur ta communication. Donc tu vas acquérir une nouvelle compétence. Le deuxième type de coaching هو le coaching de performance. Donc tu as déjà la compétence اما تحب تتعدى للنيفو اللي بعده. ما تعرفش كيفاش. Donc هذاك c'est un coaching de performance. Le coaching de sens اللي نحبو ياسر هو وقت اللي نتعداو في حياتنا par des périodes difficiles. D'accord? Ça peut être une perte, ça peut être un changement, ça peut être la recherche de mission de vie, ça peut être le fait de se découvrir en tant qu'individu. شكوني أنا شنو les valeurs نتاعي شنو نحب نعمل في حياتي. Bref, فما des questions existentielles اللي قاعد تتسائل فيهم و pour le moment ماكش لاقي لهم حل وهوني الكوتش باش يعاونك تفركوا كالرمانة مع بعضكم وتلقى الثنية اللي باش تستعملها اللي باش تساعدك انت باش توصل لليتا ديزيري نتاعك اللي هو لا ترانسفورماسيون اللي حكينا عليها من الاول. اوكي جيسبر كو سي كلير جوسك لا. الحاجه اللي لازمكم تعرفوها اللي راهو وقت اللي باش تمشيو للكوتش الكوتش ماهوش باش يعطيكم حلول داكور بالعكس باش يعاونكم بالبروسيسوس اللي نحكيو عليه في الحلقه الجايه donc les questions qu'il va poser etc. باش يعاونوك تلقى انت لي سوليوشن تاعك انت على خاطر حياتك ماهيش كيما حياتي ماهيش كيما حياه اكس ماهيش كيما حياه واي اللي نجم نعملو انا مش كيما اللي تنجم تعملو انت مش كيما نجم يعمل غيرك دونك اللي يمشي معايا انا peut ne pas fonctionner pour toi et donc un coach لازم يعاونك تلقى انا هي لا ميثود انا هي لا démarche que tu vas utiliser اللي تساعدك انت personnellement en tant qu'individu. حاجة أخرى في الكوتشينغ في البروسيسوس باش يطلعوا لي كرويونس ليميتونت اللي عندنا. لي كرويونس ليميتونت هما شنو الحاجات اللي يخليونا جوسك لا مازلنا ما خلطناش للحاجة اللي نحبوا نوصلوا لها. داكور؟ اي دونك اون كور دو روت فما لي كرويونس ليميتونت باش تطلع وفما خدمة على لي كرويونس ليميتونت باش تصير. دونك selon la méthodologie qu'il utilise le coach, il va utiliser plusieurs techniques معاكم باش يبدل pour transformer ces croyances limitantes et trouver des croyances qui sont utiles pour vous. Autre chose, qui m'a نحن الكل
عندنا des ressources. Les ressources هما الحاجات اللي يعاونونا باش نوصلوا للobjectif نتاعنا. Autant les croyances limitantes que les ressources peuvent être conscientes ou inconscientes. نعطيكم exemple نتاع ressources inconscientes مثلا وقت اللي كنت انت par le passé تنجم تعمل حاجه au fil du temps au fil des expériences de vie وليت ما عادش تنجم تعمل الحاجه هذيك. D'accord? مثلا قبل tu étais le genre d'élève اللي tu étais studieux على الاخر tu étais discipliné على الاخر الكل اليوم في خدمتك tu n'arrives pas à retrouver quel grinta هذيك ou quelle discipline هذيك tu l'as perdu en cours de route. Et donc, avec le coaching, tu vas retrouver ton chemin. Donc, dans un processus de coaching, il y aura forcément des prises de conscience. On a la habitude de essayer de faire des prises de conscience. Là, je vais vous soit on continue avec nos prises de conscience et donc on continue avec notre transformation, ou là, nous tapons sur le تحت الماء. يا ناس ما كاينش وما صالحت شيء واخطاني من الكوتشينغ وماهوش نتاعك اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذا فريمون سا ديبون دو انت اي القابليه نتاعك للكوتشينغ والا لا. داكور اي سا فا اريفي او بون مومون. معناها وقت اللي قبل ما تدخل في بروسيسوس دو كوتشينغ لازمك انت تحس روحك tu es prêt à entamer ce voyage. Si tu ne te sens pas prêt, ce n'est pas grave. Prends ton temps. Supposons انت في البروسيسوس دو كوتشينغ وصاروا لك des prises de conscience اللي دادعوك اللي زعزعوك ce qui va probablement arriver et donc du coup تقول ايا فك عليا انا من الكوتشينغ هذا صار لي من قبل ايا فك عليا je vais plus le faire اخطاني. هوني ce qui va jouer c'est la relation que tu vas avoir avec ton coach. على خاطر la relation coach-coaché est l'une des relations les plus puissantes qu'on peut avoir. Ça doit forcément être une relation de confiance. لازمك تحس ان الكوتش نتاعك il est dans le non-jugement, il est dans la bienveillance وبالحق يحب يراك انت توصل لك الترانسفورماسيون اللي تحب عليها. دونك لازمك انت وقت اللي باش تمشي الكوتش تحس روحك مرتاح معاه في امان. داكور؟ il va forcément y avoir des prises de conscience qui peuvent être difficiles et dans ce cas-là هو باش يكون un petit peu السند نتاعك. الحاجة المزيانة في الكوتشينغ والله بالحق par expérience que ce soit على روحي وإلا مع الكوتشين تاعي أزين حاجة في الكوتشينغ سي وقت اللي تخرج من التونيل اللي انت فيه وتولي ترضى. ما عندكمش فكرة على le sentiment de fierté que vous allez ressentir, le sentiment d'accomplissement que vous allez ressentir, نتاع genre كنت هكا وليت هكا. Il n'y a rien de plus beau que ça. C'est un très beau voyage que vous allez faire en vous-même, dans vous-même. أنا عايش حسي في وحدة. Donc, pour récapituler la vidéo l'oulانية، أول حاجة le coaching c'est un processus de transformation. وقت اللي تمشي الكوتش c'est que أنت ناوي على une transformation وناوي وقابل باش تعمل le travail nécessaire pour atteindre la transformation هيكية. من بعد عندنا 3 types de coaching. Tu as le coaching de compétences وقت اللي ما عندكش la compétence اللي لازمك تولي عندك communication, gestion de stress تاتا. ثاني حاجة le coaching de performance وقت اللي déjà عندك la compétence أما تحب تزيد تقدم بها. Et le troisième truc c'est le coaching de sens اللي هو باش يخليك تلقى معنى les situations اللي تعيش فيها. D'accord? باش تخرج من التونيل اللي انت فيه. Sur ce, je vous embrasse et à la prochaine. Au revoir.